Lub xov tooj ntawm no yog Vivo V29 5G, RAM 12, ຄວາມຈຳ 256. Txoj kev muag yog 4,990,000 kib na. Yog koj ho xav yuav thiab no los kuj xaj tau hnub no phob xoob na. Ib co phooj ywg kuj nug tias puas muaj pais thas, kuv muaj pais thas na, tab sis yuav tau mab cam ua ntej li 200,000 kib na lub no na, mab cam 200,000 kib. Yog leej twg ho yuav cai pais thas tab sis yog tsis phob mab cam no ces tsis txais thas tuaj los tau na. Leej twg ho yog phob mab cam no los kuj xa tuaj, mab cam 200,000 kib ces kuv xa xov tooj rau koj na. Ho txog koob thaij ces tseem pom ntshiab si li no na, pom ntshiab si pom zoo nkauj xwb. Yog nyiam no los kuj yuav coj mus siv tau na. Lub xov tooj no nws kuj yuav rub tau 20 thauj na. Hais txog koob nab los yeej tseem pom zoo nkauj na, pom ntshiab si xwb. Lub xov tooj no tsis muaj tam nij na, tsuas yog ua nti xim tib qho ntawm qhov chaw xaj na, nti xim me me ntawd xwb, ho nws tsis muaj tam nij lwm qhov na.